Kazu scam call center iha área B2, Tribunál Primeira Instánsia Dili aplika medida kausaun ho osan dolar 10.000 ba arguidu na'in ida nu'udar jerente, no medida kausaun ho osan dolar 2.000 ba kada arguidu na'in neen. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside hatún despaxu, aplika medida termu identidade rezidénsia, medida aprezentasaun periódika, medida proibisaun audiénsia, no medida kausaun ho osan dolar 10.000 ba jerente ba kazu scam call center iha área B2. Enkuantu, ba arguidu na'in neen seluk, tribunál aplika medida termu identidade rezidénsia, aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia, no kausaun ho osan dolar 2.000 ba kada arguidu. Antes ne'e, Ministériu Públiku, liuhusi Prokuradór Rafael Gusmão no João Marques, husu ona tribunál atu aplika medida aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia, no kausaun ho osan dolar 5.000 ba kada arguidu. Enkuantu, parte defeza aseita ho medida aprezentasaun periódika no proibisaun audiénsia, maibé la aseita kausaun dolar 5.000 no husu atu aplika medida 4.000 de'it. Portantu, Ministériu Públiku akuza arguidu na'in hitu ne'e ho komete krime haat, jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika, no brankeamentu kapitais. Antes ne'e, PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál hamutuk ho Diresaun Servisu Informasaun Polísia detein sidadaun estranjeiru na'in hitu ne'e ho flagrante delitu ba kazu jogu scam call center iha hotel área Auhun, Postu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Iha operasaun PNTL konsege rekolla evidénsia sira hanesan aparellu Starlink tolu, komputadór ida, banner ida, kadeira sira, no dokumentu importante balun, inklui pasaporte sidadaun estranjeiru na'in rua nian. Hafoin ne'e, evidénsia hotu hamutuk ho arguidu na'in hitu transporta kedas ba edifísiu DCIC iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, hodi kontinua prosesu identifikasaun no investigasaun tuir lei ne'ebé iha. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor.